Heval pir rehet, yanî pir xwînsar, pir li ser xwe bi şêwazekî rêxistinkirî, bi şêwazekî prîfeşonel yanî yê tedbîrên leşkerî tî de hebin, bila wisa ser hedefa xwe de biçin. Qewetên Iraqê de her kes tev digeriya çawa vê cezîrê biherikê, çawa vê cezîrê hemûyê teftîş bike, operasyon bike. Her kesî demê ku ser aliyê cezîre neyne û her kesî xwe paş dikêşe. Êdî bi berxwedaniya hêzên YBŞ'ê hêj trajedî jî jiyan nakin ev cezîre di aliyê xerbî neyne aliyê hemû de jî gav bi gav, post bi post hemû jî hat operasyon kirin û hat paqijkirin ji çeteyên DAIŞ'ê. Îro em wek YBŞ'ê û hêzên YBŞ'ê, hêzên Heşdî Şe'bî, hêzên Iraqî beşdarbûna me hemleyeke û muşareke bûne pêk re hemleya Xerb Neynewa Cizîre, Cizîreyeke mezin bû. Em pêk re beşdarî vê hemleyê bûn. Şêweyekî serketî îro baş derbas bû. A niha xelas dibe du roja hemlê de ne. Niha jî xelas dibe bi dawî tê hemle bi şêweyekî serkeftî berdewam kir heta dawiya wê jî. Niha jî dawiya wê xelas serkeftî. Em vê hemlê dîsa jî hemle dijî hêzên DAIŞ'ê bûn mayî xelayên wan mayî sehrayê de xwe vêşartîn dijî wan bû. الجزيرة بالكامل واحنا وحدات مقاومة السنجار ومتمثلة من كل الطوائف وما عندنا أي تفرق ومع الحشد الشعبي والجيش وطهرنا الجزيرة من محافظة نينوى إلى القائم بالكامل 100% وبعون الله إيد واحدة ومنتصرين إن شاء الله. احنا بعد العمليات اللي قمنا بها بقطع الجزيرة مع كافة مساندة قوات الحكومية من الجيش من الحشد الشعبي من قوات اليبشة، يعني كما تلاحظون نحن الآن في أعماق الجزيرة، يعني أخير معاقل لداعش قمنا بالتطهير. الآن نحب نقول يعني للشعب ونقول إنه إحنا يعني هذا اللي يشوفونه أبنائكم السهارة الغيارة إنه قاموا بتنظيف الجزيرة، قاموا بتأمين الجزيرة بكافة قطاعات الجيش والشرطة والحشود الموجودة، ومشاركتنا احنا كأبناء يعني المناطق كمكون اليبشة، يعني كان لنا يعني وقفة وحدة بالمنطقة، وقفة يعني مشرفة كأبناء المنطقة من المكون الإيزيدي ومن المكون العربي في قطاعات اليبشة، شاركوا بهذه الحملة ونظفنا الجزيرة، والمهام اللي كانت تقع على عاتقنا قمنا بها بأكمل وجه، ونطلب من الله النصر والتوفيق لجميع قواتنا، والنصر ثم النصر ثم النصر. وەکو تێزانین جزیرە ئاکو ناڤەرا موسل ئەنبارێ دە جزیرە کو تێزانین جێ فکرێ داعش بوو، جێ پلانکردنا هەنێک عملیên ku li ser civaka me û li ser ciyê dîtirê de nekirinên terorî yên irhabî. An li wê cizîrê de em li dijî wê irhabê, dijî wê terorê, dijî wê dijmina serekeyê gelê me em sekna xwe raber dikin. Ev helbet ji encamê yanî berxwedanekî mezinê gelê me û biryardariyekî mezinê şervanên me hat ku em hatine vê astê û ku em karibin beşdarî operasyonên wisa yên navendî yên mezin bibin û xwedan rol bin, xwedan sekin bin tî de. Helbet hevalên me yên Ereb jî beşdar bûn tî de, ewane jî xwedan sekin bûn, xwedan rol bûn. Ser vî asasî dubare vê operasyonê li hevala fermandarên me û giştî gelê me pîroz dikin û ji bona wan serketin dixwazin.